أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم عافني
في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana masih lagi memberikan kita peluang bagi menyambung kembali pengajian kita ataupun perkongsian kita dalam program Siraman Rohani dari Risalah Cahaya. Dan Alhamdulillah pada hari ini kita menyambung pada
pada siri yang ke-23. Siri yang ke-23 iaitu insya-Allah pada hari ini kita bersama-sama dengan panel tetap kita iaitu Al-Fadhil Ustaz Chilal Akar yang merupakan wakil Al-Aqar Foundation Turki di Malaysia. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan membahaskan topik yang saya kira mungkin ada yang tahu tentang kisah di sebalik mungkin ada banyak kisah Nabi Yunus alaihi salam. Jadinya hari ini kita nak korek ataupun kita nak selidik kembali adakah ada rahsia, apakah rahsia di sebalik kisah Nabi Yunus alaihi salam. InsyaAllah sebelum saya menyerahkan kepada Al-Fadhil Ustaz untuk pergi ke lebih dalam, saya ingin menyuruh kepada semua yang sedang menonton siaran langsung, saya langsung di Facebook Pusat Islam Muslim, untuk sama-sama kita berkongsi, share kepada kawan-kawan supaya semua kawan-kawan kita dapat manfaat daripada program pada pagi ini insyaAllah. Jadi tanpa membuang masa, saya serahkan majlis kepada Al-Fadhil Ustaz. Al-Fadhil. Okay, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ala rasulina salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya mengucapkan terima kasih kepada moderator kita, Saudara Amirul. Maaf ya Amirul, mungkin ada gangguan, mungkin mikrofon admin ada masih buka. Okay, sudah berhenti. Terima kasih ya. Okay, jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini dengan limpahan kurnia Allah. Kita dapat bertemu, banyak selawat ke atas junjungan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga pertemuan kita ini pada pagi ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah seperti yang dinyatakan tadi, tajuk kita ini pada pagi ini kisah Yunus Alaihi Salam. Seperti kita maklum, sejak 1450 tahun kisah Yunus Alaihi Salam ini dalam Al-Quran kan memang ditafsirkan oleh para cendekiawan Islam kan, ramai mufassir. Jadi antaranya Bediüzzaman Said Nursi juga sudah menafsirkan ayat Al-Quran itu yang berbunyi kan, Estaizu billah wa zannuni iz zahaba mughadiban فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Dan sebutkanlah peristiwa Zunnun ketika ia pergi meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah yang menyebabkan ia menyangka bahawa kami tidak akan mengenangkannya kesusahan atau cubaan setelah berlaku kepadanya apa yang berlaku. Maka ia pun menyuruh dalam keadaan yang gelap gelita dengan berkata, sesungguhnya tiada Tuhan yang dapat menolong melainkan engkau ya Allah, maka maha suci engkau daripada melakukan aniaya, tolonglah aku, sesungguhnya aku adalah dari orang-orang yang menganiaya diri sendiri. Surah Al-Anbiya ayat 87. So, seperti kita maklum yang dalam Al-Quran, kisah-kisah para anbiya itu seperti kisah Musa alaihissalam, kisah Adam alaihissalam dan Siti Maryam, semua itu dia penuh ibrah, Yusuf alaihissalam dan lain-lain. Dia bukan sekadar cerita, bahkan di sebaliknya ada banyak iktibar, bukan satu dua, bahkan mungkin ada ratusan hikmah ibrah yang kita boleh ambil. So pada pagi ini kita akan melihatlah daripada perspektif Bediüzzaman Said Nursi, macam mana dia ada ibrah bagi kita. Lebih pada akhir zaman ini kan. Sebelum ini juga saya nak share satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, da'watu zinnuni
إذ دعا وهو في بطن الحوت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فإنه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط يا قط إلا استجاب الله له. Maksudnya doa Nabi Yunus ketika baginda berdoa di dalam perut ikan paus, sesungguhnya tiada Tuhan yang dapat menolong melainkan engkau. Maha suci engkau, sesungguhnya aku adalah daripada orang-orang yang menganiaya diri sendiri. Maka sesungguhnya tidak seorang Muslim itu apabila berdoa dengannya untuk sesuatu perkara, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memustajabkan bagi dia. Kan? Jadi doa ini sangat mustajab lah, doa khususnya antara maghrib dan isya. Kan? Kata Imam Nursi, sesungguhnya munajat Sayyidina Yunus bin Matta alaihi salam dan salam atas Nabi kita alaihi salam merupakan salah satu daripada munajat-munajat yang paling agung antara banyak munajat. Dan dalam Al-Quran dan kita tengok munajat macam Ayub alaihi salam pun ada, kan? Yunus alaihi salam punya munajat juga antara munajat yang paling agung. Munajat ini juga merupakan wasilah pemakbulan doa yang paling penting. Macam seperti di hadis tadi, Nabi SAW kata, semua orang kalau ada masalah, dia boleh baca ayat ini dan dia boleh jadi wasilah untuk Allah perkenankan doa kita itu. Okay. Ringkasan, kalau kita tengok ringkasan kisah yang masyhur mengenai Sayyidina Yunus AS, kita tidak mau panjangkan sebab dari zaman dia bukan kitabnya itu kitab sirah, kan, bukan kitab macam yang menceritakan kisah Yunus AS itu, hanya dia buat ringkasan. Dia kata baginda telah dicampak ke laut, seekor ikan yang besar telah menelannya dalam keadaan laut bergelora, malam tidak tenteram dan gelap serta harapan telah terputus dari segenap arah itu. Dia gambarkan pada kita apa ni situasi Yunus alaihissalam. Munajat baginda, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, secara pantas telah menjadi perantara keselamatan baginda. Masya Allah. Jadi cuba bayangkan, kita ini berada di gelap gelita, kan, laut pun bergelora, kita dalam seekor ikan, kan, dalam perut seekor ikan. Sebab tu ayat kata apa? Fanada fi zulumat. Zulumat dalam bahasa Arab macam kata majmu', yani jamak, kata jamak, kan. Maksudnya banyak kegelapan lah, dalam banyak kegelapan. Kita melihat para penafsir kan Quran, mereka kata zulumat tu yang malam, malam itu gelap, lepas tu laut itu gelap, dan satu lagi dia di bawah di dalam ikan tu, so tiga kegelapan ada, so terputus dan dia punya hubungan dengan dunia. Lepas tu masa itu hanya ada Allah sahaja yang boleh bantu kepada dia, kan. Dia yang selain daripada Allah tidak ada yang boleh bantu. So rahsia agung bagi munajat ini, Imam Mursi kata, dalam keadaan itu segala sebab keselamatan telah terputus secara keseluruhannya. Macam orang manusia tak boleh dan tak mampu bantu kepada dia. Dan ini kerana dalam keadaan seperti itu, baginda memerlukan satu kuasa yang perintahnya mestilah diikuti oleh ikan, laut, malam, malah ruang angkasa. Ini kerana malam, laut dan ikan nun telah bergabung menentangnya. Dan kalau tak ada sesiapa yang boleh apa ni, yang boleh apa berkuasa atas malam, ikan dan laut, bahkan seluruh ruang angkasa, so tak boleh bantu kepada dia. Cuba bayangkan sekarang ni kadang-kadang ada orang yang lemaskan di laut. Berhari-hari mereka cari, baru mereka jumpa dia. Dan baru mereka jumpa. Sekarang kita ada banyak teknologi yang baru yang boleh apa ni cari koordinat, kan? Cari dia punya lokasi itu dan boleh jumpa sebenarnya. Tapi itu pun dia memakan masa. Tapi ketika itu Yunus AS sangat keadaan yang dia menghadapi dahsyat. Dan kita lihat
malam menentang dia, laut itu menentang dia, kan bergelora. Lepas itu ikan pun menentang dia. Siapa dia? Siapa boleh bantu dia, kan? Hanya Allah. Jadi Yunus AS sudah sedar dan dalam keadaan itu dia faham dia punya kekurangan. Kan para Enbiya itu tidak ada dosa, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Yani Yunus AS kenapa dia bertolak daripada kaum dia? Dia kenapa keluar? Sebab Allah kata ada azab akan siksaan itu akan dikenakan kepada kaum. So Yunus AS dia anggap tugas dia dah habis. Tanpa dia kebenaran daripada Allah, dia aku meninggalkan kaum dia. Padahal seorang Nabi tak boleh meninggalkan kaum dia tanpa kebenaran. Dan itu mungkin dilupakan kepada dia. Yani dia lupa benda itu. Jadi bukan bukan sebenarnya dosa lah. Dia memang meninggalkan kaum dia itu sebab dia anggap memang tak payah lagi dia duduk dengan mereka. Padahal selepas Yunus AS bertolak daripada kaum dia itu keluar, mereka itu semua menangis, mereka naik apa bukit-bukit, mereka doa dan azab yang akan ditimpa mereka Allah cancel. Kan Allah Subhanahu Wa Taala batalkan mereka punya azab itu. Sebab mereka terlalu merayu, doa, menangis, kan. Masya Allah. Jadi maknanya kita tak boleh tahu kan terus akan berlaku apa ke. So tanpa dia menunggu dia pergi keluar. So masa itu dia pun faham, sedar dia punya kekurangan tu. Dia kata inni kuntu minaz zalim. Saya sudah berlaku zalim ya Allah, dia kata. Tapi oleh kerana dia menyuruh kepada Allah, oleh kerana tauhid kan dia yang pegang tu, Allah bantu. Justru hanya zat yang mampu menundukkan ketiga-tiganya secara sekaligus di bawah perintahnya sahajalah yang dapat membawanya ke pantai yang selamat. Kalaulah semua makhluk menjadi khadam baginda sekalipun, nescaya itu semua tetap tidak memberi faedah walaupun satu saat. Yang semua penduduk di sana, semua apa penghuni di laut itu, kalau nak jadi sahabat kepada Yunus AS, maka mereka tak mampu. Maknanya, sebab-sebab tidak boleh memberi kesalahan. Jadi zaman diambil ibrah di situ, dia kata asbab tu sekarang kan kita memuji asbab, banyak kita apa, ada harapan daripada asbab kan, orang ni akan bantu saya ni masuk kerja ni, contohnya kan, sebenarnya asbab tu tidak boleh memberi kesan. Ataupun kita tengok pokok kan, pokok tu dia bagi pada kita buah, padahal pokok tak boleh bagi apa-apa pada kita, Allah yang bagi. Pokok tu hanya dia tabir, hanya dia nampak sebab sahaja. Sekadar dia sebab. So itu yang Yunus AS nampaklah. Oleh sebab Nabi Yunus AS memahami secara ainal yakin, yani dengan mata dia, dia dapat keyakinan bahawa dia tempat berlindung kecuali, tiada tempat berlindung kecuali kepada al-musabbibul asbab. Yani penyebab bagi segala asbab. Penyebab bagi segala asbab iaitu Allah. Serta oleh sebab rahsia keesaan telah tersingkap dalam nur tauhid, maka munajat itu telah membuatkan malam, laut dan ikan secara serentak tunduk kepada baginda. Masya Allah. Cuba bayangkan kan, tadi laut itu bergelora dah macam tenang kan, kemudian malam yang sangat gelap gelita itu sudah jadi macam ada bulan, itu sudah jadi bagi dia lampu malam. Lampu malam, ikan itu sudah jadi pada dia macam apa ni, teman kan, teman kepada dia. So pada zaman dia sambung lagi, beliau kata melalui nur tauhid itu, munajat itu telah mengubah perut ikan nun besar itu menjadi kapal selam. Masya Allah kan, dalam satu buah riwayat yang dinyatakan Yunus AS sudah bersiar-siar di seluruh lautan. Di seluruh dunia kan ada lautan, semua ikan nun itu dia bawa selama dua bulan. Katanya selama dua bulan ada riwayat Yunus AS sudah bersiar-siar seluruh laut itu. Jadi ikan nun itu sudah jadi kapal selam kepada dia. Sebab tu katanya sekarang penemuan kapal selam itu kan oleh orang Jerman
mereka ambil inspirasi daripada peristiwa Yunus alaihissalam dalam Al-Quran. Dan memandangkan mereka tengok dan memandangkan seorang individu lama sangat boleh duduk di bawah laut. So mereka cari teknologi dan akhirnya mereka buat kapal selam. Yeah. So Masya Allah, Yunus alaihissalam punya kisah tu dia sebenarnya banyak memberi inspirasi. Banyak ada ibrah di sebalik dia itulah. So ia mengubah laut yang padanya terdapat ombak-ombak dahsyat seperti gunung ganang yang bergegar menjadi padang pasir, taman untuk persiaran dan tempat mengambil angin yang aman tentera. Yang tengok ombak-ombak dahsyat tu sudah macam jadi macam taman untuk persiaran. Dan melalui nur tauhid itu juga munajat itu telah menyapu gemawan hitam dari wajah langit dan menjadikan bulan sebagai lampu di atasnya. Allahu Akbar. Makhluk-makhluk menakutkan yang mengancam dan menghimpitnya dari segenap arah itu telah memperlihatkan wajah persahabatan dari setiap sudut sehinggalah baginda berlabuh di pantai yang selamat. Baginda telah menyaksikan lutuf Rabbani yang kesantunan ilahi itu di bawah pohon labu. Dan akhirnya ikan nun itu membawa dia ke pantai dan campak dia ke pantai itu. Lepas itu kan Yunus AS lama dia berada di laut, so kulit dia itu macam ada rubah-rubah. So masa itu Allah kurniakan pada dia sejenis tumbuhan yang bernama pohon, tapi pohon pohon labu itu kita tak tahu macam mana dia punya bentuk, wallahu alam. So itu yang membantu dia sihat kembali lah, sihat kembali sebab tertedahkan pada air tu sentiasa sudah lama dia berada di bawah air tu. So Allah kurniakan pada dia labu, masya Allah. Allah sangat menyantuni dia kan, oleh kerana dia tersingkap nur tauhid itu, keesaan Allah tu yang dia serah diri kan? Oleh kerana dia berserah diri, oleh kerana dia bermunajat dan berdoa, so Allah perkenankan doa dia itu dengan pelbagai nikmat kepada dia. Subhanallah, banyak kan ada ibrah sebenarnya. Dari zaman sekejap lagi akan menyatakan, tapi saya sendiri pun tengok sekarang kan dalam musim COVID ni kita pun macam berada di dalam rumah sahaja kan, seperti kita dipenjarakan kan, seperti Yunus alaihissalam. Tapi banyak mungkin nikmat Allah kita boleh menyaksikan lah melalui melalui ujian ini kan, banyak nikmat kita dah sedar. And so segala Allah Subhanahu wa taala punya ujian musibah tu dia mengandungi sudut rahmat. Itu yang kita kena nampak dan kita kena bersangka baik dengan Allah. Seperti Yunus alaihissalam, dia tidak lupa Allah. Terus kan dia berpegang teguh dengan rahmatnya. Terus dia berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. So sekarang kita tengok pada kita macam manalah. Demikianlah kita. Sesungguhnya kita berada dalam keadaan yang 100 kali ganda lebih menakutkan berbanding dengan keadaan pertama Sayyidina Yunus alaihi salam. Sekarang kita pun macam diibaratkan berada situasi pertama Yunus AS dan lebih dahsyat. Dan kita di akhir zaman ini kan malam kita ialah masa hadapan. Beri zaman kata malam kita kan malam Yunus AS itu ibarat malam kita itu ibarat masa hadapan. Ya, malah melalui pandangan kelalaian, kerana kita ada kelalaian, masa hadapan kita adalah 100 kali ganda lebih gelap dan lebih dahsyat daripada malam Sayyidina Yunus alaihissalam. Maksud dia di sini masa hadapan tu maksudnya akhiratlah. Kan kita dengan ataupun beberapa hari kemudian pun, setahun lagi pun kan, walaupun di dunia pun masa depan kita itu nampak gelap. Tak berapa dia nampak cerah kan, sebab kita punya iman lemah kan, kelalaian kita bertambah dan makin bertambah, dan semakin kita ini lupa Allah Subhanahu wa taala punya kurniaan tu, so lagi dahsyat daripada Sayyidina
Yunus alaihissalam. Okey, laut itu, laut kita ialah bumi kita yang berputar-putar dalam kebingungan. Dunia kita, bumi kita itu ibarat laut Yunus alaihissalam tadi. Di dalam setiap ombak laut ini terdapat ribuan jenazah. Ia adalah 1000 kali ganda lebih menakutkan daripada laut Sayyidina Yunus alaihissalam. Masya Allah. Dan kita punya, yani kita tidak mungkin nampak sekarang berada di laut, kan? Tapi kita berada di bumi yang lebih bergelora, lebih dia dahsyat pada setiap ombak dunia ini, yani pada setiap helaian hari, kan? Helaian hari itu, Subhanallah, banyak ada jenazah, ada mayat manusia, ada mayat apa haiwan, tumbuh-tumbuhan, so dahsyatlah daripada laut Yunus alaihissalam. Kita punya dunia pun ibarat laut, lagi dahsyat daripada laut. Manakala hawa nafsu kita pula ialah ikan nun kita, ya, kita pun sudah ditelan. Sekarang nafsu kita ini, hawa nafsu sudah telan kita, kan? Ia berusaha menekan lalu membinasakan kehidupan abadi kita, bukan sekadar dunia kita. Ikan nun Yunus alaihissalam, kan, mungkin hanya dia memusnahkan kehidupan dunia, kan? Ikan nun ini 1000 kali ganda lebih bermudarat daripada ikan Sayyidina Yunus alaihissalam. Ini kerana ikan besar yang menelan Sayyidina Yunus hanya membinasakan kehidupan yang selama 100 tahun. Ya, katalah yang paling panjang Yunus alaihissalam dia hidup 100 tahun, kan? Itu yang dia hanya terjejas. Tapi kita punya kehidupan abadi itu terjejas, kan, pada bahaya itu. Manakala ikan besar kita berusaha untuk memusnahkan kehidupan kita yang selama ratusan juta tahun, ratusan juta. Sebenarnya tak ada penghujung lah, kan, abadi. Tapi oleh kerana Bedu Zaman nak gambarkan pada kita dengan angka dunia itu, kan, dia kata ratusan juta tahun. Ratusan juta tahun kita dan ditelan oleh ikan, kan, dia memusnahkan kehidupan abadi kita itu. Kita kena lebih hati-hati, kan. So, memandangkan beginilah keadaan sebenar kita, maka kita juga sepatutnya mencontohi Sayyidina Yunus AS dengan cara memalingkan wajah kita daripada segala asbab, lalu secara langsung berlindung kepada Rabb kita yang merupakan Al-Musabbibul Asbab, yani penyebab kepada segala asbab, dengan melafazkan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin, kan. Sekali lagi saya ulang, antara maghrib dengan isya 33 kali. Kalau kita baca ini, munajat ini dengan apa ni, dengan kesedaranlah kita pun sekarang ni, kan, berada di laut dunia ini, kan, yang sangat bergelora dahsyat, dan malam kita itu, kan, masa hadapan kita tak tahu, samar-samar masa hadapan kita tak tahu malam. Dan lepas tu kita sudah ditelan oleh hawa nafsu, so macam mana kita nak selamat? So seperti Yunus AS lah, kita pun kena memalingkan wajah kita daripada segala asbab, daripada segala bentuk makhluk, kita terus, kan, bertemu dengan Rabb kita. Dan kita juga perlu memahami secara ainul yakin bahawa hanya zat yang masa hadapan kita di bawah perintahnya. Masa hadapan kita itu Allah yang pegang, Allah yang membentukkan. Dunia di bawah pemerintahannya, dan jika jiwa kita di bawah pengurusannya sahajalah yang boleh menghalang bahaya-bahaya masa hadapan, dunia dan hawa nafsu yang bersama-sama menentang kita kerana kelalaian dan kesesatan kita. Ya, na'udzubillah, kan, macam mana menyerang, kan, pada kita, masa hadapan menyerang, dunia yang kita berada menyerang, kan, hawa nafsu pun dia menyerang pada kita, dan bertambah kita punya kelalaian dan kesesatan. So na'udzubillah, kita ini macam dah lemah, dah tak boleh macam apa ni bergerak, dah tak boleh macam kita beribadah, sukar kita nak memberi makna pada hidup. Dan bila ada musibah, kita salah namakan dia, salah namakan dia, so akhirnya kita tidak bahagia, kan? Kita macam semangat kita hilang. Agaknya, Bedu Zaman kata, dia agaknya, adakah sebab yang lain selain daripada pencipta langit dan bumi
yang boleh mengetahui lintasan-lintasan hati kita yang paling halus dan paling rahsia. Boleh menerangi masa hadapan dengan mencipta akhirat untuk kita dan boleh menyelamatkan kita daripada ratusan ribu ombak dunia yang melemaskan. Hasya. Yani tidak sama sekali. Sesungguhnya tiada sesuatu pun selain daripada zat al-wajibul wujud, yani Allah, yang dapat membantu dan menjadi penyelamat dari mana-mana sudut tanpa keizinan dan kehendak. Seperti mana lepas Yunus AS bermunajat, berdoa kepada Allah, berlindung kepada Allah, Allah kan mengubah ikan itu kepada kapal selam. Dan apa, laut itu sudah jadi macam tempat bersiaran, taman yang sangat tenang. Lepas itu, malam itu sudah jadi malam yang menenangkan juga. Macam ada lampu kan, lampu bulan tu, lampu malam tu. Jadi, kita pun kalau terhadap hawa nafsu, kalau terhadap dunia kita, terhadap apa masa hadapan kita itu, kalau kita berlindung kepada Allah yang kontrol masa hadapan kita, Allah akan mengubah masa hadapan kita kepada mencipta akhirat, syurga untuk kita. So dunia yang bergolora itu akan berpindah kepada syurga yang abadi. Dan hawa nafsu kita itu akan jadi macam kenderaan. Hawa nafsu kita akan jadi kenderaan untuk membawa kita ke akhirat. Dan Masya Allah, contohnya malam kita itu kan, dunia kita yang malam kita yang gelap itu, dan dunia yang bergelora itu akan berubah kepada bentuk rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, rahsia munajat itu, kan rahsia munajat itu, sebagaimana di penghujung munajat itu ikan nun menjadi kenderaan dan kapal selam, laut menjadi padang pasir yang indah, malam berubah terang disiram purnama kepada Sayyidina Yunus AS, melalui rahsia munajat itu kita juga sepatutnya melafazkan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apa maksud dia ini semua? Kita perlu menarik pandangan rahmatnya kepada masa hadapan kita melalui ungkapan La ilaha illa ant. La ilaha illa anta, dia menarik pandangan rahmat ilahi kepada masa hadapan kita. Dan kepada dunia kita melalui ungkapan Subhanaka. Subhanaka itu dia membantu untuk hal-hal dunia kita. Dan kepada jiwa kita atau nafsu kita melalui ungkapan inni kuntu minaz zalimin, dan kita macam seolah-olah mengakui, ya Allah, aku sudah aku berlaku zalim kepada diriku, kan, kuntu minaz zalimin. So itulah rahsia, kan, ada tiga ungkapan, kan, la ilaha illa ant, subhanaka, inni kuntu minaz zalimin. Tiga-tiganya untuk tiga aspek itu, dan satu untuk masa hadapan, kedua untuk kita punya dunia, yang ketiga untuk kita punya diri kita, kan, nafsu kita itu. So semuanya akan ditunduk kepada kita, tuan-tuan, ya, insyaallah. Ini supaya masa hadapan kita bersinar dengan nur keimanan dan sinaran purnama Al-Quran, dan supaya kita punya masa hadapan itu akan bersinar dengan nur keimanan dan sinaran purnama Al-Quran. Juga supaya kedahsyatan dan kesunyian malam kita itu berubah menjadi kemesraan dan kenyamanan. Kenyamanan. Dunia dan bumi kita yang gelombang-gelombang tahun dan kurunnya sentiasa ditumpangi jenazah-jenazah yang tidak terkira kerana pergantian kematian dan kehidupan lalu dicampak ke dalam ketiadaan, juga dapat memasuki hakikat keislaman yang ibarat bahtera maknawi yang dibina di makmal Al-Quranul Hakim. Tengok kata-kata Baitu Zaman, sangat saya suka baca lah. Dia kata, apa ni, masa hadapan kita itu kan akan bersinar dengan nur iman, sinar purnama Al-Quran, kan. Dahsyat semua itu akan berubah. Lepas tu dunia, bumi kita yang bergelombang tu, kan, dia ada banyak jenazah-jenazah tu yang selalu kan ada gantian mati dan perpisahan semua itu. So dengan Islam dia akan jadi bahtera maknanya yang dibina di makmal Al-Quranul Hakim. Al-Quranul Hakim diibaratkan macam makmal. So dalam makmal tu dia apa diprojekkan ataupun di proposalkan, kan, dia dibuat, masya-Allah.
Seterusnya, supaya kita dapat berlayar di lautan itu dengan selamat, sehingga kita berlabuh di pantai yang selamat, lalu menamatkan tugas kehidupan kita. Tengok satu ayat sahaja dalam Al-Quran, macam mana memberi makna yang besar, macam mana dia dia membantu kepada kita di akhir zaman. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. So ayuhlah, yani tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, kita mengamalkan munajat ini hari-hari, sebab munajat ini pernah diterima, diperkenankan oleh Allah, dan kita pun dengarkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala hajat kita itu Allah akan panggil. So kita kena dengan ikhlas, kita akan cuba baca inilah. Juga supaya dengan memperbaharui pemandangan-pemandangan persiaran itu bagaikan layar-layar panggung wayang, maka sebagai ganti kepada kesunyian dan kedahsyatan, ribut-ribut dan goncangan-goncangan laut itu memberikan keseronokan, lalu membelai pandangan iktibar dan tafakkur serta menerangi. Ya, macam kalau orang yang hati dia benar-benar bersinar dengan cahaya iman, bila tengok dunia, apapun keadaan dia, apapun di dunia berlaku musibah, dia akan nampak macam seolah-olah panggung wayang. Kan? Macam dia akan nampak sinema, bertambah keseronokan dia. Segala yang apa berlaku itu, dia akan bertafakkur, dia akan apa ambil iktibar daripada segalanya. So dia tidak akan macam merajuk kepada Tuhan dia. Sekarang ramai orang merajuk dengan Tuhan. Ramai orang macam sekarang apa rasa Allah tak sayang dia dengan segala musibah ni, kan? Pada musibah tu sebenarnya bukan Allah bagi untuk menzalimi kepada kita. Kan tengok Yunus AS, bukannya Allah sangat sayang dengan Yunus AS. Tapi kenapa Allah bagi hal yang dahsyat itu kepada dia? Kenapa Allah memenjarakan Yunus AS dalam perut ikan? Ada di situ Allah nak tunjuk kuasa dia. Sekarang segala musibah ini, segala bentuk perubahan revolusi di dunia ini yang berlaku pada sekarang, dan jangan kita bersangka buruk dengan Allah. Kita harus bersangka baik. Apapun Tuhan lakukan, Tuhan lakukan dengan baik. Dan dia maha bijaksana. Allah maha berkuasa. Allah adil. Kan? Allah tak boleh buat satu perkara yang sia-sia. So kita akan insyaAllah fikirlah. Malah mudah-mudahan melalui rahsia Al-Quran dan tarbiyah Al-Furqan ini, itu satu rahsia doa itu kan, dia rahsia Al-Quran dan tarbiyah Al-Furqan. Nafsu kita menjadi kendaraan yang tidak akan menunggang kita, bahkan ia membolehkan kita menunggangi nafsu kita, lalu menjadi satu wasitah, satu perantaraan yang kuat untuk kita memperoleh kehidupan abadi kita. Masya Allah. So, nafsu pun tuan-tuan, tengok kalau kita jinakkan dia, kalau tarbiahkan dia dengan munajat ini hari-hari, so Allah akan jadikan nafsu ini, dia macam kenderaan. Dia macam ibarat perantaraan untuk kita, jambatan lah untuk kita pergi akhirat. Dia akan bantu. So bukan Allah bagi nafsu ini sia-sia. Kan? Nafsu pun boleh ditundukkan sebenarnya. Seperti kapal selam tadi. Kan? So kesimpulan dia, Bedu Zaman dia panjang juga sebenarnya, dia bagi kesimpulan. Dia kata manusia kesakitan menghidap. Demam dan dia juga merasa sakit dengan gempa dan goncangan bumi, serta gempa terbesar ketika kiamatnya alam semesta. Yani manusia daripada sekecil-kecil benda sampai sebesar-besar benda, dia ada dan kesakitan. Dia rasa takut dan rasa sakit. Kan? Malah sebagaimana dia takut kepada virus kecil seperti coronavirus, kan, yang tidak dapat dilihat kecuali dengan mikroskop, dia juga takut dengan tahi bintang yang muncul di antara jirim-jirim yang tinggi di langit. Tengok ketakutan manusia macam mana juga banyak, kan? Macam mana tadi kan dia terdedah pada banyak perkara dan banyak dia takut. Serta sebagaimana dia mencintai rumahnya, dia juga mencintai dunia yang besar. Sebagaimana dia mencintai kebunnya yang kecil, dia juga mencintai syurga abadi yang tiada sempadan dengan kerinduan yang amat sangat. Maksudnya di sini ada tiga perkara yang utama nampak. Kan manusia, kan dia punya kesakitan terlalu banyak di dunia ini.
selalu manusia disakiti, kan? Dia sakit dengan satu apa, satu sakit demam, kan? Sampai kan gempa dunia, kan? Banyak macam perubahan di dunia, kan? Goncangan bumi, kan? Sampai kiamat, kan? Dia macam manusia, dia apa, disakiti. Dan kita nampak yang nombor dua, takut dia. Banyak manusia ada ketakutan dan banyak manusia ada juga cinta. Cinta dia sangat meluas seperti alam. Yang seluas alam, manusia ada rasa cinta. Daripada benda yang sangat kecil sampai benda yang paling besar, dia rindu, dia suka. Kan? So dalam keadaan, maka sudah tentu dalam keadaan begini, kan? Hanya zat yang seluruh alam semesta ini berada di dalam genggaman urusannya, dan segala zarah dan bintang-bintang yang bergerak berada di bawah perintahnya sahajalah yang boleh menjadi Tuhan yang disembah, Rab, tempat berlindung, penyelamat dan tujuan. So kita perlu sentiasa melafazkan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin, seperti Nabi Yunus AS. So hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kita nampak jelas di sini, kan, dalam keadaan, kan, begitu manusia dia diuji dengan pelbagai kesakitan melalui banyak musibah ujian, kan, dan manusia kan memandangkan dia banyak ada takut dia, kan, dia banyak bimbang dengan masa hadapan, kan, dan lain-lain, dan memandangkan juga manusia begitu dia ada rasa cinta, kan. So siapa akan memuaskan cinta dia? Siapa akan mengubah ketakutan dia kepada apa, harapan? Siapa akan apa, mengubah dia punya kesakitan itu kepada kelazatan? Beda zaman kata, kan, siapa yang apa, siapa yang kontrol alam semesta daripada zarah sampai bintang-bintang, dialah yang layak untuk kita sembah, dan dialah tempat berlindung, dialah penyelamat dan tujuan kita. So ayuhlah sama-sama kita hari-hari berusaha untuk melafazkan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin, kan? Kalau boleh kita insyaAllah buat rutin lah setiap antara maghrib dengan isya 33 kali sahaja, ataupun kalau tak mampu tak pun buat satu kali sahaja pun sehari, insyaAllah Allah akan bantu kita. Dan jangan kita mengabaikan, kan, munajat Yunus AS ni, dan kita ulang juga apa hakikat, kan, di sebalik. Kita bertafakur juga, kan, situasi Yunus AS tadi, situasi pertama dia, situasi kedua, dan sekarang kita pun berada di situasi pertama seperti Yunus AS tapi lagi dahsyat, dan situasi kedua macam mana kita, kan, kita tak pasti lagi. Kalau Yunus AS dah kita nak maklum dalam Al-Quran macam mana situasi kedua itu, Allah dah menunjukkan pada dia rahmatnya, kan, Allah kurniakan dia keamanan, kan, kelazatan, kan. Tapi kita belum tahu lagi, sebab masih kita ini berada sekarang di akhir zaman ni, gelap gelita, kan, kita masih berada di dunia, masih kita ditelan. Sekarang kita semua ini berada dalam, kan, perut ikan nun tu, yani hawa nafsu kita. So semoga Allah Subhanahu wa taala murniakan pada kita kesedaran. Mudah-mudahan kita ini tidak terperdaya dengan dunia yang fana ini. Itu sahaja daripada saya untuk pagi ini sebagai perkongsian. Semoga perkongsian kita ini memberi inspirasi barulah kepada semua pendengar dan penonton. Wabillahi taufiq wal hidayah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa akhiru da'wahum alhamdulillah rabbil alamin. Saya serah kembali kepada saudara Abdul, insyaallah. Jazakallahu khair wa barakallahu fiik. Diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz di atas perkongsian yang saya kira sangat menarik sebentar tadi. Jadi itulah apa yang kita dapat belajar, ambil pengajaran daripada rahsia di sebalik kisah Nabi Yunus alaihi salam, adalah kita diajar untuk satu doa supaya bila mana kita kita tengok contoh bila mana Nabi Yunus diuji, jadi mendidik hati untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan banyakkan berdoa. Jadi itulah yang sepatutnya kita lakukan dalam kehidupan kita. Bila mana diri kita diuji, jadi didiklah nafsu kita untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita boleh amalkan dengan apa yang Al-Fadhil Ustaz kongsikan tadi, doa Nabi Yunus,
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Boleh dibaca sebanyak 33 kali sehari, insyaAllah. Jadi moga-moga apa yang kita dapat pada hari ini dapat kita amalkan untuk masa akan datang, insyaAllah. Dan moga-moga kita dapat mendidik hawa nafsu kita menjadi supaya menjadi hamba yang baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insyaAllah. Jadi terima kasih kepada Ustaz sekali lagi di atas perkongsian sebentar tadi. Dan terima kasih juga kepada yang sudi menonton secara langsung daripada awal sehingga ke habis program. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah moga-moga kita dapat bertemu lagi pada minggu hadapan pada siri yang seterusnya, insyaAllah. Jadi saya mohon maaf andai berlaku kekurangan sepanjang program ini berlangsung. Jadi saya kira saya tutuplah, saya tangguh dulu majlis dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. شكراً يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكراً يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكراً يا رب.